Hello, good morning. Jotono no lamsugo hai no hai ani katal video. Khayono jotono kham kereng na hanai angbo belai no kaham misa lukulum sago tongo do no ani khorang bai no seman kana. Tini hingke ang mawi sungnogo phaijak an bai sungni bakra bariwo bai bo phaijak bilangke communicate to duty tong bagai bo phai manglak tini hingke bai saisung bilangke ang mian phaikya yang mosorok saibe kya pejorogi ko yang ko my room Goria chomitong kama awang bangai ni bagai yang lai rok somjak ke bai ke ang sapi ke tong ang blab ni bagai samung rok tini to Goria ni sal hai diba jotono no happy Goria am to lai thangka ang blog nan kisa leading thanga ta kani sori hamya tong mani rok ani khorang rok khana kan seman thanga na ti hai ingo tangke lumia ni lum khangke pura 10 din roke lumang bagai yang oi ko pejo rok khaising rai pebe kya tabu ke lai hui tongo ke ang oi bai mili oi khaina ke ang ayang ang blab ni bagai ke sapi ge ya ko oi abono fight ke to ni rekha ta awang ugo khailai bangai khailai bai bai khorang ni mile oro tabuk som rok roi sapi ki tongo bai gi rok roi pej rok roi tabuk hingke awang bethai khailai bai bai khorok nei hingke nong no bufunuk nai jeng bahai ke awang bethai khai ge norok nai tongdi ang hingke belai chikon nai khainai ang kluk mar kheno chajago awang mane kluk rok hingke nai thokjago ta hingke ama song bai song ke agi phano nok rok snam kangke awang bethai jeng jotono pal khe mililai akolai khailaio snam laio ta hingke afur ke ta manglai angke je chikon belai abono nai khayo ta angke baino saitong mane nai jano buting khanai ke ama chungna agi chirain chibin phurungi tu hayo do buini nok rogo olo rogo sogi kangke mane buri borok ba joto yak ni samung ro kisa misa khai srungi yakoi naragna nango ni sawma oboni bagai angke lairu bai khayo bai hingkangke lairu basuk kari bla tamhnai obono oko tangkam waruk khama se dur waruk bai khayo waruk bai hingke agi chirain chibino ama songbo waruk bai khai phema ba waruk sarale awang khaimeya waruk kari khangke bai ko plastic ni o abo kisa kom bla oboni bagai a plastic na mane bai khairui ko ma taloi khai om bai phan khai manon rui tongo ge sori basa cha thaya ni oboni bagai anyo je mansa sana rok basu musungya ke hanyo khaite bari niyom ba chamisa khailaya na hanai ma khailai mani bai hingkang ke phat khanya rung ka suk doya kuyak suk khayo bas kari bla hingke chini awang bo markana thoka tai awang bhai nangjaka chini norok kamen khai sadi ang samna darangka khaina darangka saikhinar dido yango hingkangke ko mawoi elangchai athukran roi songoi tongo ke khabo nangbla khade batini khawrago songa nang ang bangi be chanani ai mawoi tam songtong abonong no funugana te paithak jorate ani video no ano logi roi nai tongni inorok sab ang bangi thokja saikhinar dido ke angke thokja gudo haipeno mane kaisa kone beshi chaime ang ekta samoyo kaisa na chaima ekbangma chaime thokjak panta wak bahan mojjeng bai ba thokjago elangchai bai ba thokjago ang kani bai thokjago kenorokhe ang bangi no tam khe thokjak thogida thokjak elangchai bai da thokjak khabai da thokjak naki mangso bai da thokjak saikhinar dido comment khai goni ma poki thaka Ekushta 22 khata belai keluk rokho jo tang khayo do ang 8ta khai na keluk nai tai hingke bai khaibe ka koto ko jo to bai khayo blai koltor hingke ang khaina muje nong saidi bai ko chikon hoite start khai ang kai ka sa keluk ke sajak suta hingke ama hingke te fast ke khanya rong an ke bokhro rok khajurok ti sa khashemiya kisa tai hingke awang kuru gyata ama phurung musung ai chrain chimino je nai tong phai baidi ulo khanya nangana so eko tai ama niki komti rogo tai dungu mane nai ka khai kate thogota sini lairu pai thangai lairu dhangamu tam sigamu ukose khamani waruk lairu pudu waruk pai thangai lairu huni chai tong khamu bai bo lairu nu enke bai ma khainai ta khamu omo taloi khai de kamu no তারপরে প্লাস্টিক নি অমবাইছে মা খাইছি বাক্সাং তো তিনি যারা গো তংনাই বেঙ্গালোর দিল্লি গুয়াহাটি চিন বরক তংনাই বরক কে তো কুবাইছে খায় না তামসানাই rabat kesak, rabat kormo.
awang chiri thanga bo rai ra oi nai thonai thok kero nai bo khungke awang bthai sorry takke awang bthai khaibe kya tabo awang blend o jaga tagi ma tongsinai mane ma tagnai bui hingke norok hingke awang rok se chalai tongnai khana sungke kisa leri thanga ta ako chanai borok bo ke kri bla ke sung basa oi mia rondo ko barang nang ne bagai chung aste aste khailai kata ke taisi chung matai ri malia tamni male ukom chini yang jati sabjani thui thangka ke ba ang nogo ama matai ri malia ke yang bo ya oro bo suru sari go siming ko khainai ta mawai ke tabuk awang tak lai gana hari dati samung pai lai ni apres tui rok tu ke koi khulum lai ni tai awang cha lai ni ganorok bo para ro tong tu nai tong tai nungi tam niom amoro kisa kamen khai sai maro norok bo sabo hangkan ke baksa hangkan ke rondo gonang rok baksa tongo awang rok ma barugo awang bthai rok khai ka tok rok ma rauta gachini hingke ta ati rok korei chung ke just tui rok tu kui rondok tongma ba rondok mai katal rondok rok suya koi mai katal bera oi matai ruo prasad rok ruoi mairum prasad ngota tini hingkan ke ke abono chalayo akulayo te awang rong kahanyo borok katalok phake berna phake sinamai chalayo ta asung no chini niom hingkan ke hangke taba ang bo baina help khaigena oke tingke bai khaitero omke ang khaitero pata puta hai bau chernai kotabu tam phuli dong khala sa thas kena saya da wow kaya sun asuta khanuni tahu ang lab serbanya awang ko happy Goria norok jotono no ke tiabo ke jeng awang belap channel nai jogoi thabro bai tongma kya ke tini ki song kisa lady thangka ke ko yang bai awang sheri tongo ango gang ke awang bathai dego rojak thas khai ko kutungna rojak lai blayati khai din ka omo thas ka ma bukulai Taklai purut nang nang mom pol chai tong tabuk kisa rest khai tong mani to tarabo kisa sai tong ke freezer sin sekang mo bai kisa rai re phai mani ke phungni kuno mai rok chai ko cha simin kisa nengkha tai biscuit lem ni chawai ke mui rok songi tong tabu wahan rok kumin ke to sokpaya ko kumui ti sokpaya anga yabo no gisi mi tong ando kumui ni kok sana ni ke kumui hingke tini duty tong bini to boro mane mas puila bo duty tong je kono occasion bung duty chakri khai hingke abo tai chuti maya ke tai se long chuti nai pai drop bo hingke bo horni 7:00 8:00 9:00 rok baji thotok phaina ni ke bono nai sinai to oinya baing phai mai cha phai sit ge jeng ke ta bo ko রেস খাই তো ওটা ব্লগ কিসা মিসা খাইয়ান শরীর একদম চালিয়া তিনি শাড়িগো ডক্টর ফুংনা থানাই কে মাইরম চাফরা ফুরু মারলাই না বাইটা আওয়াং শেরি রকই তং ফাইয়া A few moments later ini to angan bai sung nogo phaijak bai ni শ্বশুর বাড়ি nogo saisung mula parabo thangjak li angke ba kayang sajubui tongo baksa muya ko isa plate sajulai tong light thas mani ru ke tabu budo somoi dong ta goro ke kha ko bai shuru kana afun do goro sa phal khaisa mane lecture ne phal bai ta goro sa ko butana te hera 엄마 저 처음 봐야 되겠다. 사실 그 당하고 해도 사진이나 saya ko kana kunung dropa sama foto ro bui share khaise na ja ke yang hoge budok ko khai tong ko সবাই budok yang saya mang sorok akoro 2,000 years later. 나이가 이때려거든. 너다이 방만이 저기서 탕마게 박살하게 탕마게. 어로 자차가 동들 가게 자이만 어머지 어차게 봉고 말거나 와케레 바행어 기색시 아까 덕다고 구독 로버서 박사. 텔레거든 이자가 아문 캐자 가모 타이쇼 군게. 데일리 너 기샤게 가게 자이만 가모.
Hey, nang tang khuk tikhi dong sara. Hijirai nai thok. A few moments later. Sari kaham tabu iko ang sokpai jag iko jaga wa Dr. Rajesh Debrmano frungna bagai ani sorry hamya tai thyroid rok tam problem tam bithi rok na nai hene o jaga phaimani Bijay Kumar ro chomani o bini chamber engke oro nasini tongo Dr. 8ta siming ga nai hene 6ta 6:30 sokpai ga engke phaya ko tak bo 7:30 bai tongo tam seler kama nasing suka borok bangmani engke tabu Dr. phunogoi akoi bai bo town o nokhonai bini tamjani kaisa manui painani hene engke iko sokpai laika phaikengke no borok bike max to thangjak angke yang chicken pakora bai juice nung tongmani lengsu ka hanai neha bai khorok nei ang orange chicken pakora markan thokjago orange chomni ko yang buskango ke tabu ke bai no ringi tongmani dati pha phaiji singsa bani khana ingke bai phai tongo kya nung bai kya blouse bo pailai kya doctor bo phunoka loduna complete ke sing tabu tata bai bai khaisinai thangsinai sini destination sini nogo Oh my yo, oh rickshaw. Oh, tata, Dharmanagar, tata. Rickshaw wala ko bang thana, Dharmanagar, Melagar rakam sai jong. Te chai jon asungan rakam. Naji town busuk shunsan. Salo simi se kes boro kori inke ekdom mane shunsan jagang to. Tama rickshaw amte hekrisha nukhung ganang ma.